Kinda Rasephali wa Mathabang ke kena ke ka ke jetemela makauta se ja Mathabang a ke tsotele ke busa mohale wa shanyana data ka diwa lo kulla ga ka diwa ta ke bata batho mashana ba su wala le khala ke nana mosolo makhala boholo wa na ditseketheng ya mafika moletane bashana ba se tsona masole shebe burutu la ka be ke le tukale sa hote tsa le be tso ke sa maguma ngwana se mosibu ngwana data se ntswa mo shanyana abuti apa ba se palami wa fatsela Mathabang mole kwa shesho mathong wa fatsela a se ka ke o gana ke motho a fefenene wa be o kube soto ata o kgabela motsamama ga gabana ka tsola diphaka o ya bathong bo kampodiswa batla ngwana ntate tosangwa motlhanyana a butianeng ye ke kgaitsedi ya mmakgotso bashana ba eso ke phamisitse matswa ke go se ka diba ke tisa totlo lona banna ba sekake ke ntse ke re fefenene gole a sa ukusitseng a dišhabe o kgaitsedi ya palesa mo gana makgo a tebile a fatsela Mathabang Rasephali ikene setuong mona ke sa kokota ke gometse bona ke presidente a bina mo gana tshwanana ngwana ntate se ntswa motlhanyana ntate makepisi a fatsela Mathabang ke bua lwena mokwetisi wa fefenene monong wa o kwetisitse mabele te a banna fela monong wa o kwetisitse bo mogapi ngwana ntate tloa nthabisa e teng eme a pudi ya go tomagallaneng o tsa sabete ngwana ntate tutwa monna wa Mathabang ke bua lwena kwete madakatsapo wa monna wa se ka ya ke batla uetse batlhakana bana go mo ke leng teng gaona motlhakana wa ka ba kata kwetitsena le kgale ga ke le mona ke tsamaile kasetena ke binang ke pula o bete number 10 yana le emela maikutlo a go ponna tuta e ata wena mo gana malakatsapo wa monna wa Mathabang a butianeng ya dikgaitsedi ya mmakgotso ke batla uetse batlhakana bana ba se ka ke go ke batla ba llele kgala ka bothata le uetse sa bolesega dinama moleko o teng a makwa ka mantshonyane bona mo ke sileng tseleng jaaka ka ngwane sotela moleko o teng wa fatsela a mohale ke itse ko kena ga dibitue ka bothata banna ba mohale mona mo ke leng teng setiong a jane ke gometse ke pitsi kampo ka thola ngwana ga ngwane le montsena o tsoko ka bothata bogesitata wena kampo marakatsa ngwana ntate tosangwa motlhanyana a butianeng ke kgaitsedi ya mmakgotso bashana ba eso wa fatsela a mohale ke gometse mona ke thagisa e golo a pudi ya go thomagallaneng mogapi ngwana ntate tswang ga eso ke a Mathabang a ke no tshoswa ke batlhakana mona ke tsamaile bashana ba eso ke na ke ya dinageng thabalefisi ke tsheyetse kola bapega ke sa etse mogao ke na ke ilwa bona ntate mathota a segapa a bodibata ke fitlhile mo ke fumane banna bona mane e tshetlhangwane so tanki mothiba a poa mo kana mogadimolo kwa ke mosila bogesitata le ntse le tsebang ntate thagisa a pudi ya go tomagalene mo tota e buswa ke lona banna ba sekake ke tloa le go thogupane thoba magore ga šiamane ke tloa ke go pile sefela ke themmagananeng se ithutla se kgaola digopo ke se tloela se itheka-thajana ga se katla se tlotse ke se bitsa ka mmasona ke shebile le bopolola mohokage ka moseto ke eme metlaleng ya banna ba phula bobete ka o fadimea ke kgatšeleditse lekgele la go thela bokong la kita la teba mehopolong selotho bothata se diba se popotsa se tshogonya metsi masothwana ke tlo bina segutsana ke tlhomole batho lenyoro ila magodimo lengaloya le busa ke satane e kgepeta le o tloela modimo a phula bobete tlapaneng modimo a kgopola dinyamatsana le modimo a kgwa le kgopame tlhemelo megabadi a pina ga masopha ke tlogo ya mmapoapi le tlobula pola tla go nna le mphapela la nthamalage ke a diptate pineng ke pofalegela ke loga sefela se boagante a tloke thikotelele lemela mositapuo ya mokgaka e tsebagaga mantse tsomme matha ke o se kapolla ka itoma le lemetse sepogata se mathamalodi a le a bonana le diga e fetlamake ke a tshwana e maona tse a botebutsine le gapame mealong ga nna ke lwana matha sogo ka poo ya banna pele go kwa ke mapepe le koponyo putsisa botlaila se tla o a tlamela pilo maketwa sekgotlakela digatse masasa e loketse medinkalong e phothoma ya kgama le dikela letsatsi e kena kgwading e tlametse ke thekotsa maguma magankgabele pakeng pogo e ntsha sephaka e phelawa ka difuba ke fothola mogontwa ke tshwela ka matha ke fana ka lefutso wena kgaue setlhoko sa thaba le gopola magi ya kapaga diphoka o betse seatlhetlhanya masoleng a khutla ga nka legungwa ke jatelela pele thatoa tsena le diepela kgwedi ke tlotsitse ka letsokula bokone ke itse sekama le phempa le kunutu ke laka mathwaso ke o mekgakga matlho le a tlase mo a thameleng ke le shebile matlho a tlegefetse a ke na kgotso ke lekganyetsa ke bitsa sefela la fetlama la ipatela sebata seatle ya kgonya phokua pina selela magele a thakginya thakgotsa phamola